Alright kids, welcome back. We're on part 5 now of Let's Play Persona 4. And if you're just joining us, what just happened today is that Soji and a couple of his friends got a hold of some bad acid and started tripping balls in the middle of a department store and ended up getting thrown into a TV. And now they got out and they are hungover and need to go to bed because they're feeling like crap. Oh, and Yosuke's senpai is apparently now missing. So yeah, let's go ahead and hit the sack, get this thing started. Well, that's discouraging. How the hell did she get up there? Ukisaka. Sujana. Dojima left the house, okay? Oto-san, nanika yoji mitai. Denwa kite itchatta. Yeah, I think so. Nanako looks worried. And he does nothing to assuage her. That's awesome. Soji, you are a master of people's feelings and making them feel safe around you. You can hear girls gossiping. You hear sirens nearby. It seems there's been an incident. Yet again, you decide to head to school. Yeah, because that's more fun. You overhear people gossiping about something. Hazard a guess. It's Dumbledore. なくなった?小西さんは今朝早く遺体で発見されました。小西さんがなぜ亡くなったのか、警察の方々が捜査してくださっています。協力を求められた時は我が校の生徒として節度ある姿勢で応じてください。 静かに。それから先生方からはいじめなどの事実はないと聞いています。くれぐれも軽い気持ちで街頭取材などを受けたりしないように。遺体で発見ってそんな。 Principal's address continues. And we're not listening to any more of that because we already got the important information, so let's go ahead and move on with the plot, apparently. Well done, Atlas. Chobibitta yo ne. Shitai, Yamano no toki to onaji datta n de shou? Mai wa antenna datta no ga, konkai wa denchuu rashii jan. Renzoku satsujin tte koto da yo ne.
死因は正体不明の毒物とか誰か言ってた。正体不明って、そりゃちょっとドラマの見過ぎだって。そういえばさ、例の夜中のテレビで先に似てる子が映ったらしいよ。超苦しがってたとかって、怖くない？そっちこそ絶対夢だって。今マスコミとかめっちゃ来てるし、取材でも受けて影響されたんじゃん。ったく、他人事で好き勝手言ってるよ。なあお前ら、昨日あの夜中のテレビ見たか？あのさ、花村までこんな時に何言ってんの？いいから聞けって。俺、どうしても気になって見たんだよ。映ってたの、あれ小西先輩だと思う。見間違いなんかじゃない。先輩、なんか苦しそうにもがいているみたいに見えた。それで、そのまま画面から消えちまった。何よそれ。先輩の遺体、最初に死んだ山の穴と似たような状態だったって話だ。覚えてるか？山の穴が運命の相手だとか騒いでたやついたよな。俺思ったんだ。もしかするとさ、山の穴も死ぬ前にあの真夜中テレビってのに映ってたんじゃないのかなって。どういうこと？それってまさか、あのテレビに映った人は死んじゃうとかって言いたいわけ？そこまでは言い切らないけどさ、ただ偶然にしちゃなんていうか、引っかかるっていうか。それと向こうで会ったクマが言ってたろ、危ないとか、霧が晴れる前に帰れとか。確か誰かが人を放り込むとも言ってた。ポスター貼ってあったあの部屋、事件となんか関係ある感じだった。これってなんかこう繋がってないか？もしかしたら先輩や山の穴が死んだのってあの世界と関係あるんじゃないのか？なあ、俺の言ってることどう思う？ Well, I think you're definitely onto something, so I would not say that's preposterous. So, you might be right.お前もそう思うか？もしつながりあるなら、先輩と山の穴もあの世界に入ったってことかもしれない。あっちで何かあったってんなら、あのポスターの部屋があった説明もつく。もしそうなら、先輩に関係する場所だって探せばあるかもしれない。花村、あんたまさか？ああ、俺もう一度行こうと思う。確かめたいんだ。よしなよ。事件のことは警察に任せた方がいいって。警察とか当てにしてていいのかよ。山の穴の事件だって進展なさそうじゃんか。第一、テレビに入れるなんて話まともに取り合うわけねえよ。Good point. 全部俺の見当違いならそれでもいい。先輩がなんで死ななきゃなんなかったか。花村、こんだけいろんなものを見て気づいちまって、なのにほっとくなんてできねえよ。悪いけど頼むよ。準備してジュネスで待ってっからさ。Yosuke has asked you to take him into the TV world again. Alright, we're on the case. 気持ちは分かんなくもないけど、あんなとこまた入ったら無事に出られる保証ないじゃん。どうする？ Well, I don't think we can stop him. And I'd rather not leave it up to her, because she'd probably just say, Alright, I'm not having any of this, so let's just go with him and see what happens.マジで? That's a heart attack, girl.
とりあえずジュネスに行こう。花村ほっとけないよ。 Thank you for making my point for me. All right, we're on the case now. What? 来てくれたのか。 That's what she said. バタを止めに来たの。 What's this wee stuff? I didn't come to stop him.マジやめなって危ないよ。ああ、けど一度は帰ってきたろ。あん時と同じ場所から入ればまたあのクマに会えるかもしれない。そんなの何も保証ないじゃんよ。けど他の奴らみたいに他人事って顔で盛り上がってらんない。そうだけど。お前はどうする？このままほっとけるのか。 Oh, I am worried about her. There's no telling what may happen over there. You voiced your concern over Chie coming along. Oh, look, understanding has increased again. Awesome. ああ、俺とお前だけでいい。心配すんなって。ちゃんと考えはあるんだ。里中はこれ頼む。それ、ロープ？俺らこれ巻いたまま中入るから、お前端っこ持ってここで待っててくれ。な、何それ、命綱ってこと？ちょっと待ってよ。お前にはこれ、渡しとく。 Alright, a golf club. Sweet. 何よりいいかなと思ってさ。よし、じゃあ行こうぜ。グズグズしててもしょうがないからな。里中、ロープ離すなよ。ちょっと待ってってば。 Like it or not, we're going. And we're tripping balls yet again.Better than, you know, sitting there with a rope and a television, just sitting there like doo-doo-doo, like nothing's going on. I'm sure that would have looked strange to a bunch of people. ここは見ろよ、前と同じ場所じゃないか。ちゃんと場所と場所でつながってんだ。君たち、なんでまた来たクマ。Wow, that face is classic. わかった。犯人はチビたちだクマ。お前、こないだの。てか今なんつった？犯人？最近誰かがこの中に人を放り込んでる気配がするクマ。そのせいでこっちの世界はどんどんおかしくなってきてるクマ。君たちはここに来れる。他人に無理やり入れられた感じじゃないクマ。よって一番怪しいのは君たちクマ。君たちこそここへ人を入れてるやつに違いないクマ。Oh no. なんだそれ、人を入れる？こんなとこ放り込まれたら出れずに死んじまうかもしれねえだろ。そんな危ねえことするわけ。っておい、待てよ。なあ、今思ったんだけど、誰かがここに人を入れてるって話、まさか先輩や山のアナのことか。その誰かってのが二人をここに放り込んだってことか。なあ、お前どう思う？ Well, that must be it, because, you know...Evidence doesn't point anywhere else. Haha. 俺もそんな気がする。
もしもこいつの話が本当だとしたら、誰かが花から殺す気で人をここに放り込んでるってこともありえないか。だとしたら、ごちゃごちゃうるさいクマね。君らは何しに来たクマ。ここは一方通行、入ったら出られないの。クマが出してあげないと出られないのは味わったでしょうが。うるせえ、関係ねえだろ。お前の力なんて借りなくてもな。見ろ、今日はちゃんと命綱を。いや、not so much there, brah. てめえ、調べが済んだら、こっから俺たちを出してもらうからな。モッキー、調べたいのはこっちクマよ。クマずっとここに住んでるけど、こんな騒がしいこと今までなかったクマ。証拠あるクマか。放り込んでるの君らじゃないって証拠。Can't prove a negative like that, bro. It doesn't work that way. ほら、やっぱり君らクマ。違うって言ってんだろ。てか、お前に証明してやる義理はねえっての。それより、こっちの質問に答えてもらうぞ。偶然来たこの前と違って、今日はマジなんだ。いいか、俺らの世界じゃ人が死んでんだよ。霧が出るたびに死体が上がってる。知ってること話せ。絶対ここと何か関係があるはずだ。霧が出るたびに死体？そっちで霧が出る日は、こっちだと霧が晴れるクマよ。霧が晴れるとシャドウが暴れるから、すごく危ないクマ。そういうことクマか。一人で納得してんな。こら、俺らの毒が霧だとこっちは晴れ、シャドウが暴れる。そうなると危ないから早く帰れって言ったんだクマ。さあ、質問は終わりクマ。君らが犯人なのは分かってるクマ。今すぐやめてもらうクマ。だから違うって言ってんだろ。いい加減切れそうだぜ。なんで人の話聞かねえんだてめえは。犯人かもって言ってるだけクマよ。ただ確認してるだけ。はあ、強気か弱気かどっちなんだよ。だいたいここって何なんだ。ここで何か撮ってるってことか。おい、もしかしてあのおかしな番組、ここで撮影されてんのか。おかしな番組？撮影？何のことクマ。何って、だから放り込まれた人間を誰かがここで撮ってるのかって聞いてんだ。お、わかんないこと言うクマね。ここはもともとこういう世界クマ。誰かが何かを撮るとか、そんなのないクマよ。Always been like this. ここにはクマとシャドウしかいないクマ。前にも言ったクマよ。あのな、こっちはお前もシャドウだかも、どっちも何者かわかんねえんだよ。っていうか、俺らに証拠だなんだ言う前に、お前がそもそも一番怪しいじゃねえか。お前こそ実は犯人なんじゃねえのか。大体なんだよそのふざけた格好。いい加減正体見せやがれ。Okay. なんなんだよお前。中身がねえ。That's creepy. クマが犯人だなんて、そんなことするはずないクマ。クマはただここに住んでるだけ。ただここで静かに暮らしたいだけクマ。君たちが犯人じゃないって信じてもいいクマよ。でもその代わり、本物の犯人を探し出してこんなことやめさせてほしいクマ。約束してくれないなら、
ここから出してあーでない。How did I guess? てめえ、このままじゃクマの住むここめちゃくちゃになっちゃう。クマ、そしたらクマはよよよよ。 That's some cry there, you got. Wow. 何急に泣いてんだよ。ああもうほんと調子狂うぜ。The mysterious bear is asking you to find the culprit behind this. Someone on the outside is throwing people into this world. If the culprit isn't you, he wants you to find the real culprit. The mysterious bear seems serious about this. Oi, どうする? Do we have much of a choice there? You remember the words of the mysterious old man who called himself Igor. あなたはこれから向かう地にて災いをこもり、大きな謎を解くことを課せられるようだ。Could this be the mystery that will be thrust upon you? What was the contract Igor spoke of? Could finding the culprit and solving the case be part of this promise? In any case, since you cannot leave the TV world on your own, there seems to be no other option.君たちしかいないクマ、約束してくれるクマか。Well, we don't have no choice. We'll be nice. よかったクマ。クソ、出さないとかって足元見やがって。けどいろいろ知りたくて来たのは間違いない。今んとこ何もわかんねえしな。俺たちで犯人を探せか、望むところだ。その約束、乗ってやるよ。俺は花村陽介、一応名乗っとくぞ。で、こいつは、お前、名前は何てんだ。クマ。まんまだな、おい。けど犯人探すって、どうすりゃいいんだ。それはクマにもわからん、クマ。でも、この前の人間が入り込んだ場所はわかるクマ？この前の人間って、もしかして、小西先輩のことか？この前、ここで消えた人間クマ。何か手がかりがあるかもしれないから、そっちに案内してみるクマ。あと、そうだ、案内の前に、二人ともこれをかけるクマ。なんだよ、このメガネ。As you put on the glasses, your vision instantly becomes much clearer. Awesome. うわ、すっげえ。こないだと視界が全然違う。かけてると、濃い霧がまるでないみたいだ。霧の中を進むのに、きっと役立つクマ。まあ、クマはここに長いこといるから、頼りにしてくれクマ。まあでもクマにできるのは案内だけだから、自分の身は自分で守ってほしいクマ。頼りならねえじゃんか。わけわかんないの相手にできないからな。武器は持ってきたけど、その雰囲気出しみてえなとこあんだろう。来たばっかの俺らより危ないならお前がなんとかしろよ。無理無理、筋肉ないもん。クマは少し離れたところから君たちに状況を伝えるクマよ。 Gee, thanks. わかったクマ。 Can Teddy really not fight? Well, let's, yeah, let's try touching him. Yeah, that's what happened. やめれ。マジか。こいつしょぼすぎるぞ。こんな弱いのと犯人探すなんて約束しちまったのか。 Better than nothing. そうだ、案内ついでに聞いておくクマ。さっき言ってた小西先輩って君たちの何クマ。何でもいいだろう。とにかく先輩がここに入れられた可能性があるってことだけは分かった。もっと何か分かるかもしれない。早く行こうぜ。待って。
right, let's do this. Oh, here we go again. なんだよここ。町の商店街にそっくりじゃんか。一体どうなってんだ。最近おかしな場所が出現しだしたクマよ。いろいろ騒がしくなって困ってるクマ。ところでお前、なんでそんなに離れたとこにいんだよ。いざとなったら逃げる気じゃないだろうな。そんなことないクマよ。I love that face again. He will book it as soon as something bad goes goes on, I guarantee it. That face is even better than the last one. しかし、どの辺まで続いてんだよ。てか、町のいろんな場所の中で、なんでここなんだ。でもここにいる者にとってここは現実クマ。相変わらずよくわかんねえな。けどここがうちの商店街ならこの先は確か小西先輩の。やっぱりここ先輩んちの酒屋だ。先輩ここで消えたってことなのか。一体何が。ちょっと待つクマ。そこにいるクマ。いるって何がだよ。シャドウ、やっぱり襲ってきたクマ。